Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamu baliak kito sanak, perjalanan kali iko dari Kelok Aneh. Jadi, di siko terkenal dengan satenyo sanak. Jadi, lokasi iko barado di Jorong Subarang Aia, Nagari Salereh Aia, Kecamatan Palembayan. Dan spot pemandangannyo siko sanak sangaiklah rancak sanak. Jadi, sanak ma nan hobi kuliner, silakan datang dan bakunjuang ka siko sanak. Oke sanak, bagi nan baru bagabuang, jangan lupo tekan tombol subscribe, like, komen, dan share, agar dunsanak tidak ketinggalan video-video terbaru dari ambo sanak. Oke sanak, semoga dunsanak nan maliek video iko, semoga sehat walafiat dan dimudahkan rezekinya oleh Allah. Amin, Allahumma amin. Bagi dunsanak nan barado di rantau, semoga lapeh taragak dunsanak mancaliak kampuang. Jadi, perjalanan kali iko dari Kelok Aneh manuju Subarang Aia dan terakhir di Koto Alam sanak. Oke sanak, ikuti video ambo dan perjalanan ambo sampai selesai sanak. Dan iko salah satu spot yang ado di Jorong Subarang Aia sanak, dan pemandangannyo sangaiklah ka rancak sanak. Bagi sanak yang nio request, silahkan tulis di kolom komentar sanak. Insya Allah, untuk perjalanan barikuiknyo bisa ambo masukkan ka dalam list perjalanan Ranah Minang sanak atau jelajah nagari. Sapanjang perjalanan buliah sanak liek kiri kanan ambo, di siko banyak terdapat pohon sawit sanak. Jadi, di siko salah satu penghasil sawit dan tanaman lain seperti buah pinang, karet sanak. Jadi, di siko masih banyak terdapat tanaman-tanaman tuo juo sanak. Jadi, sanak yang nio pai makan sate, buliah sanak, sabab jalannyo kini lah rancak dan kiri kanannyo rumpuik-rumpuik yang tinggi dulu kini lah ditabeh sanak. Bagi dunsanak nan batanyo asli ambo, jadi ambo tingga di Nagari Salareh Aia sanak, Kecamatan Palembayan, tapeknyo di Jorong Kayu Pasak Barat, dan namo kampuangnyo Kampuang Pinang sanak. Jadi, itulah kampuang asli ambo sanak. Dan sampai kini ambo menetap di Bukittinggi sanak. Jadi, di Bukittinggi kurang labiah ambo alah memasuki 10 tahun sanak. Jadi, katiko ambo ambiak video iko, katiko sadang barado di kampuang sanak. Jadi, basambian untuak jelajah-jelajah nagari sanak.